O tini asolo mainly mo kaisa chini agini simino kok chaplaijak je tini second Saturday wngya khe ba 10 tarik go chwng kaisa Simna Bidhan Sabha orthat Simna Block Committee ni joto VC ni chairman, vice chairman, member tai joto chini Brotherhood Organization ni je block committee rokni leaders rok twi salsani kokcha panda tini tongmani. Hai phano aro in addition aro 8 wngkha, jug wngkha je phainai 12 tarik, phainai 12 tarik chwng omo lahar kasunani chini mo saitang khe Agartala, Subul Singh, Subul Singh to Dharmanagar via Khowai. Oyang tino joto gari gura rok thango. Chwng o lahar no kasuna bagwi chwng tini kok chaplaikha. Jekunu mullei no hok chwng ontoto jehetu indefinite bla chwng a dino puilano aichukni simino chwng oro o lama kasulainai. Aboni pore je tongmansak to tongnaino chwng pore dino bo chwng tongnai, horo bo chwng tongnai, ai hinwi chwng kok chaplaikha. Jesa khe phano chini Roman script no phainai je chini madhyamik ebong 12 porikha o chwngno sirinani bagwi sorkarno chwng baidho khlainai. Sudu sara Tripura ni to kwbangma lahar no adino kasujaknai, aboni logi chwng chini mo lahar no bo chwng kasuna hinwi chwng tini kok chaplaikha. Aboni swkang 12 tarik rok phai sokpaiya ko. Hapang rok bai kunu mungsa saui je norok teisa mwthagwi rilaina. Na, obo to hapang to chwng bai dungo khaikha, tamni bono biswasghatok khlaikha. Chwng kha kao, ani ang myself, ani opinion khe mono je oro Dhananjay Gon Chaudhary je chairman oro je Tipra Board ni, asolo bini kok bai bo sai tongmaya. Mo pura state government bono pressure ri tongo. Puila bo gosi khikba, o pressure rijakmani pore khe bo ulta wng thangjaokha. Hingkhe tabuk chwng state government no chwng mo phunukna naio. Mo Dhananjay Gon Chaudhary ni birudde ya, mo state government ni birudde tini mo poromporai jodi no English ni mane Roman script bai bo swimano, Bangla script bai bo swimano wng tongkha khe, tangwi hothat khe tini swimi hinwi sai tongkha ba? Obo to belai kheno durbhagyo, kapal hamyani kok. Mane ichha khlaino chwngno mo tola khiklaina bagwi omo hai khe khlai tongo. Kajei chwng tola khlaina naiya. Chini mani kokno chwng jesa khe chwng segwi phano hanai. Boni bagwi chwng agini itihas no chwng tini Bangla bhasha je tini 21 February je Bangla bhashani bhasha divos je palon khaimani. Abo hai dang kha ba? Thwi khlai thwi thwi. Tini ei je Bangladesh bahai khe phaikhe ba? Pakistan, Purbo Pakistan, Poschim Pakistan ni hoite wnglaiwi oro bhashano twi andolon khai je dui bak wng thang ble. Boni bagwi no tini bongni karone tini chwng oro alada rajyo ma sano, Greater Tipraland ma sano, je kunu bepar wngkha chwngno kasunani, je kunu bepar wngkha kasunani. Tabuk chwng jokhon kendro bai ekta motamuti phaikha, a jora hwnkhe chwng Tiprasarokni bisingo jara Razakar, o Bangladesh juddo nangphuru aro bo Razakar wngkha. Bangali rokno aro thuruksa rokno o wngkorokno logi riwi, logi riwi, Urdu rokno logi riwi onek borok bwtharikha. Khe tabuk bo amtwino nini borokno no Atul pha wngthung, nini Rampodo pha wngthung, tangwi hai khe ba mokha chini bisingo tini borokno bebohar khai tongkha, bebohar khai tongkha. Bono chwng sina nangnai, nangkha khe chwng bongno tamnai bono oi je tam manob sringkhol mane bongno nangkha khe nok gherao khaiwi, bongni protekti nok gherao khai tongna dorkar tongo. Tamoni bagwi bini kaisa bagwi de chini kwmani kok tini kwmai thana nangnai. Bongni bagwi simi da chwng tini Roman script bai swiya tongnai, abo wngwi manya. Andolon sudo oswk kai bai thaglak. Onek andolon onek doro wngnai. Obono chwng jora naising tongo. Sal bwswk le nwng soijaknai. Tini se hoito rang bai, khwna se rang bai. Rang ki sara bosorni Tiprasa tugui chari mannai? Manya. O rang tini rikhe khwna paiya nwng. Kwbangmano mwsajak nukha ble, biyang thangkha a rang. Biyang thangkha. A bororok kajei nokni bisingtwi ang appeal khainai. Chini sara Tiprasni ADC elakani joto Tiprasarok, joto NGOs, joto civil society, students, guardians, jotono kha bai khuk bai khe chwng nongkhorna nang tongkha. Mo choba ani saichungni bagwi ya. Mo choba taklai bisani bagwi ya. O choba success wngkha khe mo thinango manthono juge juge kusung kusung chini Tiprasa rok mwthangjaknani. Waisa kosto khai khai kusung kusung chwng mwthangjaknai. Tabuk rang bai paijak kha khai chwng oro komorwi thanai. Abo se chini kok. Sal bwswk romwi kasulaini norok? Chwng to indefinitely sajak nailaigana. Hoito bisi bisi wngkha violence, mane onyo rokom phang mano. Sal bwswk sojjo khailai sinai ba. Khailai kheble chwng 1980 sal tini bai prai bwswk 44 bosor swkang chwng juddo khlaima hai khe chwng tanjagwi, suljagwi, jelo chopjagwi, chwngno kogwi, aphuru se chwng choba khai phaio, tak tamo ba chwng onek tabuk self support wngkha chini borok. Mai twi chanani aswk uanana kwrwi. Aphuru mai masa twi mani wngya khai se, aphuru boron norok hai media tong. Phone kwrwi, hai phano se bahai khe je Ishwarni shokti bai, yang dokhinni, yang uttorni, yang poschimni jogajog khai chwng hai khe khai tini Sixth Schedule chwng adai khai narwkna bwle. Hambai.